Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щӏэсыр Кушпэ Маринэщ, иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнщ ди хэгъэгум и къэхъукъащӏэхэм. Иужьрей махуэ бжыгъэм Къэрэшей-Шэрджэсым къыщешх уэшххэм республикэм и жылагъуэ бжыгъэм щыпсэухэм мылъку хэщӏыныгъэ къахуихьащ. Тхьэмахуэ кӏуам щыӏа уэлбанэм Хьэбэз районым и Зеикъуэ, Куэшхьэблэ, Малый Зеленчук къуажэхэм псыдзэр къащӏигъэуащ. Девгъэплъ абы теухуауэ. Мис, дэзыбзэ, дэзыбзэ ди пщӏантӏэр. Июным и 91 и пщыхьэщхьэм Къэрэшей-Шэрджэсым къыщхьэщыхьа пшэ фӏыцӏэхэм жылагъуэ бжыгъэм мыхъумыщӏагъэ куэд къахуихьащ. Уэлбанэм дакъикъэ бжыгъэм и кӏуэцӏкӏэ кърихьэжьа псыдзэм гъуэгухэр ирилъэсэхащ, къуэхэм пэмыжыжьэу щыпсэухэм ятӏэпсыр къащӏэуэри я пщӏантӏэ кӏуэцӏхэр, я хьэпшыпхэр исраф ищӏащ. Хуабжь ӏейуэ псыр къытхуэкӏуа, ӏей дыдэу къытхуэкӏуа, лъэныкъуитӏымкӏэ къэкӏуари къыдыхьа, икӏи дэнэкӏэ зыпари къигъэнакъым дэмыхьауи щӏэмыхьауи. Куэбжэр зэӏуихри, мы пхъэщӏэлъ исти зыкъэмынэ щӏиуд, гъущӏ илъри кърих, игъэшри пщӏантӏэмкӏэ къыздэкӏуар. Мыра къызэрыдыхьар псори. Лэжьыгъэ исти пари диӏэкъым. Псори димыӏэри дгъуэтыжыну, ауэ мис мы къэна последствиера нэхъкӏэ. Унэм щӏыхьакъэ? Нэса коридорым, нтӏэ моу ступенькэм жьэхэуэр дэнэ кӏуэнут, мыбы хуэфӏым дыхьэти, мобы жьэхэуэр пластикэ бжэм лӏо куэдрэ мыст хъурэ. Ар сэ сгужьейри сыкъыхэлъадэри, ӏухауэ къэзгъэна, къакӏуэр къызгурымыӏуэу ӏухауэ къэзгъэна мо унэбжэр. Ара абы щӏыхьа щӏэхъуар? Ну, аткӏэ нэсакъым, пэжщ. Абы ипэкӏи диӏа мыр, 77-й год лъандэрэ мы пщӏантӏэр дэ къэтщэхуа. Мыр дэ тщӏа унэкъым, дэ къэтщэхури дакъыхэкӏауэ ара зэрыщытри, къакӏуэт, ауэ мыпхуэдэу ӏей дыдэу мы зэм хуэдэу къэкӏуакъым. Мы си гъунэгъум я пщӏантӏэм сыгужьейри сыгъуэгыу сыкъыхэлъадэри. Мобы я дей сыкӏуэри куэбжэ цӏыкӏур щыӏусхым, куэбжэм сыдэгъусэу пщӏантӏэм сыдидза, псым сыхэлъу пщӏантӏэм сыдэхуа, мес Санят къыбжиӏэфыну. Аджыр Фатӏимэт зэрыжиӏэмкӏэ, псыдзэр къыщыщӏэуам Хьэбэз район администрацэмрэ МЧС-м и лэжьакӏуэхэмрэ къыхуэкӏуащ, къыщӏэупщӏахэщ. И пщӏантӏэм къыдыхьа ятӏэпсыр худатхъуащ. Аджыр Фатӏимэт къинэмыщӏауэ, Зеикъуэ иджыри унагъуибгъум къуажэм къыщхьэщыт бгыхэм къеха псыдзэр къащӏэуащ. Модэ бгыщхьэм къыщыщӏедзэри, губгъуэм къыщыщӏедзэри, мо къуэм къыдэкӏыр занщӏэу гъуэгур зэпеупщӏри, ди дей къокӏуэ. Адрей лъэныкъуэм псы жапӏэ тэрэз иӏэкъыми. Псыр нтӏэ куэбжэмкӏэ къакӏуэу щыщӏидзэм сабийхэр хэт фӏанэ, хэт бел, сэ сцӏыхурэ псоми зэрыхъукӏэрэ ӏутщӏэну дыпылъа, едгъэгъэзэну дыпылъа, ауэ пхуегъэгъэзэну апхуэдэтэкъым. Хуабжьу къаруушхуэ иӏэу къэкӏуа куэбжэр даже куэбжэхэр зэӏуиудурэ апхуэдэу ди джэдэщи, ди нэгъуэщӏи пари зыщӏыпӏи щӏыхьэпӏи сыти диӏэжкъым, ди сэ сцӏыхурэ ди танэ цӏыкӏури сытри псори хэкӏуэда. Къэзанокъуэхэ я унагъуэр уэхым исхэщи, уэлбанэ зэрыхъуу я пщӏантӏэм псыдзэр къыдолъадэр. Апхуэдэу нэгъаби я джэд щэ бжыгъэ псыдзэм хитхьэлыхьащ, я хьэпшып куэди исраф хъуащ. Махуэ бжыгъэкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, уэлбанэшхуэм къахуигъэна лъэужьри нэрылъагъущ. Хадэм ита къэкӏыгъэхэр мывэ сэху ятӏэпсым хэлъщ, абдежми къыщагъуэтыж я пщӏантӏэм къыдилъэсыкӏа я хьэпшыпхэри. Хади диӏэжкъым, лэжьыгъэ пари диӏэкъым, псори зэрыщыкӏэрэ. А ятӏэр мыр ауэ сытми ятӏэкъым, сэмэн ягъэж ятӏэм хуэдэщи, нэгъабэ машинэ бжыгъэ ди хадэм сабийхэм гу цӏыкӏукӏэ дашурэ, гу цӏыкӏур машинэр урамым дей щытурэ, гу цӏыкӏукӏэ иракӏутэжурэ дашыжа. Иджыри апхуэдэ къабзэ ди состояниер. Даже хьэфэ ботэкӏэ ди щӏыбагъхэм ухыхьэфуракъым, ботэр щӏегъанэ. Апхуэдэу кууэ мысу къихьащи, дыхэкӏыфкъым. Администрацэми нэгъуэщӏми дызэрелъэӏур а зыра, ди псы жапӏэхэр тхуагъэтэрэзыну. Яхузэфӏэкӏмэ, конечно, ди мылъку хэкӏуэдам телъытауи зыгуэркӏэ гу къытлъатэми, ари ди гуапэщ. Хьэбэз районым и ӏэтащхьэм и къуэдзэ Унэжь Олег къызэрытхуиӏуэтамкӏэ, псыдзэр къызыщӏэуа пщӏантӏэхэр гъэкъэбзэжыным папщӏэ яхуэлъэкӏ къагъанэркъым. Къуажищ Зеикъуэ, Куэшхьэблэ, Малый Зеленчук жоуэ хуабжьу гугъу ехьахэ и зэрани уэшхым ищӏати, дэ ди пщэм илъыр дадэӏэпыкъун хуейуэ щытти, занщӏэу зэрызэхэтхым хуэдэу дыкъэкӏуа къуажищми. Уэшхым зэран щищӏам махуэхэм псы унэм щӏыхьахэр кърашу ассенизационнэу машинэу машинитӏ лэжьа. Насос, помпэ унагъуэхэм псы къыщӏэтшу, Хьэбэз пожарный гарнизоным я машинэри къеитхщ аби, абы къришу сытми а итхур мыувыӏэу лэжьахэ. Ятӏэ къехам мис мы ди канавэхэр икудати, иджысту фолъагъу тракторышхуэхэр, значит, глава районым къигъуэтщ аби, игъэкъабзэурэ дгъэлэжьа. Особенно Зеикъуэ дей псори къыздежьар мис мы къуэшхуэрати, къуэшхуэм иджыпстуи тракторышхуэ дэ районым тракторышхуэ диӏэкъым. Тракторышхуэр аргуэру ари глава, значит, администрацэм зэфӏигъэкӏ, Тимур зэфӏигъэкӏри, нобэ къызэнэсым мэлажьэ. Псори зэхэту Куэшхьэбли, Малэ Зеленчуки, Зеикъуи къапщтэмэ, цӏыхуу нэрыбгэ тӏощӏрэ щырэ лэжьа, техникэу пщыкӏущ мыувыӏэу лэжьахэ. Иджыри мэлажьэхэ. Иджысту комиссэр унэ зыщӏыхьахэра здэкӏуэри, ари определять ящӏыну, ауэ пщӏантӏэ здэхьа, огород здэхьахэр, ахэр жыпӏэмэ, ар щэм щӏигъуу ахуэдэу къащыщӏат. Куэшхьэблэ, Малэ Зеленчук жылагъуэхэм дэс унагъуэ бжыгъэм псыдзэм хэщӏыныгъэшхуэ къахуихьащ. Тхьэмыщкӏагъуэр къызыхэкӏар мы къуажитӏым я зэпылъыпӏэм къыщежэх псы цӏыкӏуращ. Ауэ а пщыхьэщхьэм абы игъуэта къарум и инагъыр арати, бетоным къыхэгъэжыкӏа мывэшхуэхэр игъэкӏуатэрт, псыдзэр зыдэуа пщӏантӏэхэм дэлъ хьэпшыпхэр къыдилъэсыкӏырт. Унэ блынхэмкӏэ нэрылъагъущ псым и кууагъыу къуажэм къызэрыдэуар. Махуищкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, псы къэкӏуар унагъуэ тӏощӏитӏрэ хырэм дэлъэда. Унагъуэ тӏощӏым нэсым я хьэпшыпхэр, я тепӏэнщӏэлъынхэр ахэр дажэ ихьа. Абы къинэмыщӏауэ адрей унагъуэ зыдэлъэдахэм хэт и хадэшхуэ, хэт и хадэ цӏыкӏу, хэт и джэдкъаз ихьа. Мы теплъэгъуэр щытетхам унагъуэхэм псыдзэр къазэрыщӏэурэ махуитӏ текӏыжами, Брат Мухьэмэд и хадэм ухэмыхьэфу хьэшыр тӏатӏэр итт. Жэмэщым епха щӏыпӏэу хъуар мэкъуэщ, джэдэщри, унагъуэлъащӏэ мылъкур здэщыӏэм зы гъущапӏэ иӏэжкъым. Хуабжьу фӏыуэ зэгъэпэща и пщӏантӏэр дакъикъэ бжыгъэм и кӏуэцӏкӏэ ятӏэпсым щӏихъумащ. Постоянно мэхъу нэгъабэрей зэ уэгъуу щытати, пари къэкӏуакъым. Постоянно, мыбыкӏэ псы къызэрыкӏуэм хуэдэу. Къэрэпагуэри, Елбыргъэнри, Елбыргъэн къуэс жарэ, мыс жарэ. Абы къикӏым дежым къызэхуос. Кӏуапӏэ имыӏэу псым. МЧС сыт къакӏуэу зыкъыфщӏагъакъуэкъэ? Пари къэкӏуакъым, къэкӏуэну жари. Псыдзэр къызыщӏэуа унагъуэхэм къэралыр къадэӏэпыкъункӏэ щымыгугъхэу я къарукӏэ я пщӏантӏэ, хадэ дыхьэпӏэхэр ягъэбыдэр, зыхузэфӏэкӏхэм мывэ пшахъуэ зэхэлъхэр кърагъэшаурэ ӏуакӏутэр. Ауэ, зэрыжаӏэмкӏэ, ахэр куэдкӏэ къащхьэпэнукъым, псыкъежэхым и кӏуапӏэр къэзыгъэувыӏа лъэмыжым и ӏуэху зэрамыхуэмэ. Лъэмыжыр цӏыкӏущи, псы къехыр щӏэкӏын успевать мыхъуурэ псыр къоувыӏэ егъэзэжри, тафэм къытокӏ, къытолъадэри хадэхэм холъадэ, унагъуэхэм долъадэ. Абы щхьэкӏэ мы лъэмыжыр нэхъ ин дымыщӏу, нэхъ бгъуэ дымыщӏмэ, псы къэкӏуэхункӏэ къыткӏэщӏэурэ мис мыпхуэдэ хьэлэбэлыкъым дыхэтыну. Зыжетӏэпхъэм жетӏа щхьэкӏэ ӏуэхур зэрахуэн, зэрамыхуэнур дэ иджыри хъыбар къыдагъэщӏэжакъым, ауэ хъыбар ядгъэщӏа, къакӏуэхэри еплъа, сурэт траха, карт траха, цӏыхухэм жаӏэм едэӏуа, дожьэ. Мы махуэхэм щӏыуэпсым и къэхъукъащӏэ шынагъуэр зи нэгу щӏэкӏахэм къагурыӏуащ зы дакъикъэм зы пари уимыӏэжу укъэнэным зыри зэрыхэмылъыр. Кушпэ Маринэ, Ашыбокъуэ Мыхьэмэт, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Автогъуэгухэм шынагъуэншэу щызекӏуэн папщӏэ, хабзэхъумэ органхэм щыщу абы телажьэ къулыкъур къызэрызэрагъэпэщрэ илъэс ищӏрэ тхурэ ирикъуащ июлым и щым. Абы лъандэрэ а махуэр ГИБДД-м и къулыкъум ӏэщӏагъэ махуэщӏу ягъэуващ. Гъатхэ гъэмахуэ лъэхъэнэу мы иужьрей мазэ зытӏум республикэм зэрыпсэууэ къапщтэмэ, Хьэбэз районым и гъуэгухэри яхэту къэхъугъэхэр мымащӏэу щыӏащ. Абы къыхэкӏыу махуэщӏым хуэкӏуэу ГАИ-м и лэжьакӏуэхэр нэхъыбэу зытегузэвыхьри аращ. Къулыкъум теухуауэ жысӏэфынур зыщ сэ. Водителхэм адэкӏэ захуэзгъэзэну сыхуей, гъуэгум тетхэм захуэзгъэзэну сыхуей. Махуэ къэс къэхъур ӏейщ. Захузогъазэри долъэӏу я скоростной режимыр, я къэжыхьыкӏэр, зым зы хуэсакъыжыну. Скоростыр нэхъ цӏыкӏуу ящӏыну. Особенно къуажэм дей иджыпсту сабийхэри школым къаутӏыпщауэ щытщ. Сабийхэр гъуэгум къытохьэ. Я адэ, я анэ, ахэм захуэзгъэзэну сыхуейщи, сабийхэм я закъуэ къамыутӏыпщыну, нэхъ взрослэ яужь кӏэлъыплъыну, нэмыщӏыну. Хъужыхэну щытмэ, водителхэр сабийхэр трассэм къыщытехьэм дей зым зы хуэсакъыжыну, сэ сыхурэ зым зы и щхьэ кӏэлъыплъыжыну солъэӏу. Я унагъуэм узыншэу, гугъуеуэншэу зэрыдэкӏам хуэдэ къабзэу я унагъуэ Алыхьым иригъэхьэж, узыншэу, гугъуеуэншэу, зым зы фыхуэсакъыж, дэри ди лэжьыгъэ тыншу езыгъэхьэкӏыным Алыхьым дищӏ. Иджыпсту ди нэтыныр дакъикъэ зытӏущкӏэ зэпыдудынущ, иужьым ди къэхъукъащӏэ нэтыным къыпытщэжынущ. Лето будет чудесным с Московским индустриальным банком. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,8% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Оптовая база «Жасмин Текстиль» предлагает в широком ассортименте приданое для невест. Постельное белье, одеяло, дивандеки, скатерти, полотенца, халаты и многое другое. Приглашаем розничные магазины для сотрудничества. Мы работаем напрямую с фабриками Турции. Наличные и безналичные расчеты, а также кредит. Черкесск, улица Октябрьская, 321-Б. Телефон 8 938 030 30 50. Инстаграм Жасмин Элит Текстиль 09. 7 утра в Карачаево-Черкесии. Вы слушаете Радио России Карачаево-Черкесия. В Домбае мы вещаем на частоте 104. Туристы Домбая уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на Радио России открывает Юрий Фискор. Лыжи у печки стоят, Гаснет закат за горой. Настраивайте свои радиоприемники на частоту 102,8 и слушайте Радио России в Архизе, Зеленчукске, Тиберде, Учкулане. Быйыл Карачай шахардан Тебелдиге дейри газ быргыланы тартып кошар мурат бардыр. Черкесск Хьэбэз гъуэгум и деж щӏыпӏитӏым зэгъэзэхуэжыныгъэ ӏуэхугъуэхэр щекӏуэкӏынущ. Нула районында яңы социаллык манелиги болгон мекандардын курулуусу башталмак. Абаза район ақыҭқәа рԥныла аӡы агаӡ-ааҭрақәа рыҵа ибзиахара аҟазла, егьи амҩақәа рҟашьа ахьҵәрала анхарақәа акәшеит. Радио России расширила свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Радио России – единственное радио, которое создает все виды программ. От информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей. 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. Налоговая служба информирует о рейдах по выявлению предпринимателей, торгующих на розничных рынках без применения контрольно-кассовой техники. Предприниматели, обязанные применять по виду своей деятельности контрольно-кассовую технику, должны ее установить и выдавать чеки покупателям при продаже товаров и оказании услуг на розничных рынках. На чеке обязательно должен быть QR-код, позволяющий проверить подлинность документа. Контрольные мероприятия проводятся в рамках проекта Федеральной налоговой службы по работе с недобросовестными продавцами на рынках и только в отношении не применяющих онлайн-кассы. В государственную телерадиокомпанию «Карачаево-Черкесия» требуется звукорежиссер со знанием и опытом работы с микшерными пультами и программами. Обращаться по адресу Черкесск, улица Красноармейская, 51 или по телефонам 22 04 75 22 05 47. И ныбжьыр илъэс блыщӏрэ тхум иту дунейм ехыжащ парт жылагъуэ ӏуэхущӏэ цӏэрыӏуэ Хьэбэз дэс Уэрдокъуэ Любэ Адемыркъан и пхъур. Уэрдокъуэ Любэ и цӏэр комсомол парт лэжьыгъэм быдэу епхауэ кърекӏуэкӏащ. Пенсэм кӏуэуэ тӏысыжа нэужьи жылагъуэ ӏуэхум жыджэру хэтащ, и щхьэм, и псалъэм пщӏэ иӏэу. Нобэ зи дунейр зыхъуэжа Уэрдокъуэ Любэ дэнэ дежи фӏы дыдэу щеджати, ӏуэхум хэзыщӏыкӏ ӏэщӏагъэлӏу, комсомолкэ жыджэру, хэлъэт иӏэу зыкъигъэлъагъуэт. Хьэбэз районым и комсомол парт организацэхэми пасэ дыдэу лэжьакӏуэ ящтэри, абы хуэпэжу бгъэдэтащ. Хуабжьу активну школым щӏэса, художественная самодеятельность, спортым пылъу, пионер вожатый, физкультурэр езыгъэкӏуэкӏ учительхэри зы къэмынэ дауэрэ бжесӏэну, я гум къепщӏэкӏауэ, ахэм ядэлажьэу, ахэм къаригъэӏэту, ядэӏэпыкъуу, направление яритыфу апхуэдэу щыта. Любэ хуэфащэ дыдэу первый секретарь райкома комсомолу лэжьа. А школым къыщӏиха активнэу зэрылэжьари ар сэбэп къыхуэхъуа. Соцӏыхуж фӏы дыдэу. Освенцим юбилейная датэм Победэм ехьэлӏауэ, текӏуэныгъэм жысӏэми нэхъыфӏыжщи, фӏы дыдэу ирагъэкӏуэкӏа областной семинар ящӏа абдей. Фӏы дыдэу иригъэхьэзыращ, жаӏэу къыщытхъуу, грамоти къратри къэкӏуэжауэ щыта. Ар зыгъэхьэзырами Уракинэ Любовь жиӏэжыфыну. А памятникым дей возложить ящӏыжхэщ аби, цветокхэри тралъхьэри къыӏукӏыжауэ щыта Родина мать жыхуэтӏэ памятникым. Любэ хуабжьу ущытхъуфыну след Хьэбэз къыдина. Адыгэ-Хьэблэ райкомым иужь партым и обкомым и идеологие лэжьыгъэмкӏэ отделым унафэ хуищӏащ, партыр лъэлъэжыхуи абдеж щылэжьащ, пенсэм тӏысыжа нэужьи Уэрдокъуэ Любэ жылагъуэ лэжьыгъэр ӏэщӏыб ищӏакъым, лъэпкъ зэщӏэхъеиныгъэм сэбэп хуэхъуным хущӏэкъуу дунейм тетащ и къару къихьыху. Къардэн Заремэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ди теленэтынхэм къыпэплъэхэр мазэм и кӏэм, мэкъуауэгъуэм и 70, 91 махуэхэм Урысейпсо щӏалэгъуалэ кинофорумым и дунейм хэувэу, Ищхъэрэ Кавказ щӏалэгъуалэм и апхуэдэ форумыр ди хэгъэгу къалащхьэм зэрыщекӏуэкӏам фыщыгъуазэщ. Мис абдежым июным и 90 махуэм Черкесск дэт Чарли киногъэлъэгъуапӏэм режиссер цӏэрыӏуэ Нэгъаплъэ Асчэрбий и иужьрей лэжьыгъэшхуэу Гущӏэгъуныгъэм и лӏыгъэ зыфӏищам лъэтеувэ хуащӏащ. Абы и теплъэхэр дытезых гупым я ӏэужьым нэӏурыт къытхуащӏынщ. Киногъэлъэгъуапӏэм и гупэм къызэхуэса цӏыхухэр зэхуэгуапэу къызэрежьахэм я хъыбар зэхуаӏуатэу, зэщӏэупщӏэхэурэ зэдэуэршэрхэт. Абдежым Нэгъаплъэр къызэрыӏухьэу зыхуэдгъэзащ и лэжьыгъэщӏэм тщигъэгъуэзэну. Нобэ фильм «Подвиг милосердия» къэдгъэлъэгъуэныр, а фильмым мыхьэнэшхуэ иӏэу солъытэр сэ. Къегъэлъагъуэ мыбы журтхэм, еврейхэм зауэм дей бэлыхьу къатехуатэр, немцэ укӏакӏуэхэм кърахужьэр абыми, сабии, лӏыи, лӏыжьи, фызыжьи жамыӏэу зэтраукӏэу щыхуежьэм, ди адыгэ лъэпкъыр хуэсакъа, къигъэгъуна, игъэпщкӏуа. Апхуэдэурэ цӏыху мин бжыгъэ журту еврейуэ и псэ къигъэна псоуэ. Абы мыхьэнэшхуэ иӏэ абым ди адыгэ лъэпкъым гущӏэгъуныгъэу, цӏыхуныгъэу хэлъыр къегъэлъагъуэ. Сыт хуэдэ мыщӏэми дэри апхуэдэ ӏей тшэча епщӏыкӏубгъуанэрей лӏэщӏэгъуэм. Апхуэдэу мыхъу нэмыщӏэми цӏыхуу дыкъэна. Хабзэу тхэлъыр тщыгъупщакъым, гузэвэгъуэ хэхуа цӏыхум дадэӏэпыкъуа. Къыбдэлэжьахэр, уи гъусахэр гукъэкӏ къыбдэзыщӏу къыббгъэдэувахэр хэт сымэ? Сэ япэу Сашэ Александр Охътэм и цӏэ къыжысӏэну сыхуей, ар консультанту си гъуса мы фильмэр тщӏы щыхъум. Абы нэмыщӏу Артур Кинчишауовыр сценарие тхын щыхъум, Ари дэлэжьа сценарием, абы и гъусэу Майкоп Адыгейм щыщу нэрыбгитӏ и гъусэу. Итӏанэкӏи Артур, Хьэсанэ Артур и цӏэ къыжысӏэну сыхуей, ар оператору тезыхар ара. Тхьэм егъэпсэу жызоӏэ псоми дэгъуэу хэлэжьа мы ӏуэхур, дэгъуэ хъуным щхьэкӏэ. Фильм еплъыну къэкӏуахэр зэхагъэтӏысыкӏа нэужь пшыхьыр зэхэзыубла ди иджырей адыгэ щӏэблэм къахэщ усакӏуэ Чэнджэщауэ Артур утыкум къыщиӏуэтащ Нэгъаплъэм и гуащӏэ гъуэгуанэр. Иужьым езы Асчэр псалъэ щритым я лэжьыгъэщӏэр къыдэзыгуэщӏахэм я гугъу къищӏа нэужь, иджы фильм девгъэплъи, итӏанэ тлъэгъуам и гугъу зэдэтщӏынхэщ, жиӏащ Нэгъаплъэм. Фильмыр зы сыхьэткӏэ йокӏуэкӏыр. Шэч зыхэмылъыр аращи, уи нэгу щӏэкӏымрэ узыубыд гупсысэмрэ укъамыутӏыпщу уаӏыгъыр журт лъэпкъым кърапэсамрэ къращӏамрэ апхуэдэу лъэщу къэгъэлъэгъуащи. Дэ куэд щӏауэ дощӏэр ди беслъэнейдэсхэм я гумащӏэгъуэмрэ ерыщыгъэурэ лӏыгъэурэ къызыкъуахахэмрэ, ауэ мы фильмым убгъуауэ икӏи гупсысэфӏи щӏэлъу адыгэ хэгъуэгухэм щызэрахьа гущӏэгъуныгъэр къыщыгъэлъэгъуа хуэдэщ. Подвиг милосердия фильмыр къазэрыщыхъуам, абы къахуигъэуша я гумэщӏэгъуэ, гущӏагъщӏэлъхэр къыжаӏащ нэхъыжьыфӏ Таур Жэхьфэр, Къэрэшей-Шэрджэс Адыгэ Хасэм и тхьэмадэ Аслъэн Алий сымэ, нэгъуэщӏхэми. Хъумэрэн цӏыкӏу къуажэм щапӏа Станковскэ Марелэ ипхъу Ленэ хуабжьу гумэщӏу Нэгъаплъэ Асчэр бгъэдыхьэри ӏэплӏэ хуищӏащ. Сейчас весь фильм не могла сдержать слез. И я хочу сказать одно. Низкий поклон тем людям, которые спасли жизнь моей маме и многим таким детям, которые оказались в такой страшной ситуации. Марелэ зыпӏауэ щыта Астэжьхэ ялӏщ Чашиф. Ар илъэсищӏым нэскӏэ зэплъэкӏыжащ и гукъэкӏыжхэмкӏэ. Щхьэцыр хужь цӏыкӏут. И натӏэр моуэ пыупщӏауэ, и щхьэцри кӏагуэу мы пщэдыкъым нэс пыупщӏауэ хуэдэт зэрыщытыр. Къэзышар иджысту сощӏэжыр. Лӏыжь пхъэлъакъуэ щӏэту, жыт лӏыжь. Лъакъуэрыгъадэ машинэ шыгум илъу, нэгъуэщӏ дыдэ цӏыкӏуи бгъэдэст, пхъуантэ тӏэкӏу гуэри иӏыгъыу. Ин хъуащ, цӏыху ящӏащ, еджа, педучилище къиуха, пединститут къиуха. Лэжьа цӏыху, цӏыхугъэ я шыпхъу, дипхъу мыхъумэ зэи зы нэрыбгэ Астэжьэ я пхъур мес жаӏэу къокӏуэ жаӏэу жаӏа мыхъумэ, мор морат, мыр мырат жиӏэу хуэдэ псалъэ зэи зэхэтхауэ щытакъым. Мис иджысту фильм къагъэлъэгъуам. Уи гъащӏэр кӏыхь ухъу, Аскэрбий. Фӏыгъуэу щыӏэр уигу илъу хъуар зыкъымрэ Тхьэм къыбдигъэхъу. Нобэ мыбы щӏэсэм зи нэпс къэмыкӏуауэ щысӏэкъым а къебгъэлъэгъуам и дей. Къэрэшей-Шэрджэс адыгэхэм я нэхъыжь хасэм и советым и тхьэмадэ Даур Борис режиссёр цӏэрыӏуэ хъуам нэхъыжь жылагъуэ зэгухьэныгъэм и щӏыхь тхылъымрэ медалымрэ ӏэрылъхьэ хуищӏащ. Фильмым еплъахэщ епщыкӏуханэ курыт еджапӏэм щеджа адыгэ щӏэблэр. Абыхэм я егъэджакӏуэ Иуан Марие Нэгъаплъэм зыхуигъазэри, уи лэжьыгъэхэмкӏэ дыгушхуэу ди щӏэблэр нэӏуасэ худощӏри, куэд къыхацӏыхукӏыр ди тхыдэм, ди щӏэнхабзэм, Уеблэмэ зэрыадыгэ дунейуэ къызэщӏэкъуа абдежхэм щохъури, дыбогъэгушхуэри, Тхьэм утхуигъэпсэу, жриӏащ узэщӏакӏуэм. Аскэрбийрэ сэрэ куэд щӏауэ дызэнэӏуасэ. Дызэхуэзэри къызжиӏа, мис мыпхуэдэу иджысту кино сощӏри, жиӏа, унытхыхьэкъэ, жиӏа уэри, мыуэду мыбы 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 теухуа, жери. Ну, Беслъэней щхьэкӏэ дэгъуэ, жысӏа, ауэ акӏэ документхэр къыщыситым сфӏэгъэщӏэгъуэн хъуа. Сыхыхьэн хуей, жысӏа, атӏэ дауэ, мыр кино, кино дэгъуэ, ӏуэху дэгъуэщи, къебгъэжьар. Зэрысхузэфӏэкӏыу сэри сыныбдэӏэпыкъун жысӏэри, мис ауэдэу дызэдэлэжьэн щӏэддзэри сценариер дгъэхьэзырри зыуэдэ кино хъуа. Иджыри зэ сигу къихьа мы дауэ щымытами, дапщэ зэман темыкӏами, ди адыгагъэр, хабзэр зэрыпсэур, цӏыхур хуэныкъуэмэ, удэӏэпыкъун хуей, ара ди хабзэр. И мис мы кином ар дэгъуэу къегъэлъагъуэ. Щакӏуэ Мусэлий, Бостэн Алий, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Иужьрей илъэс щэщӏ тӏощӏитӏым ди къэралым щипхъыхьауэ ипсэухь адыгэхэм я зэхыхьэхэр, я зэкӏэлъыкӏуэныгъэхэр япэм хуэмыдэу нэхъ зэрылъагъу, зэрыщӏэ хъуауэ аращ зэрыщытыр. Адыгэ хэгъэгу республикищым къыщымынэу, атӏэ Краснодар, Ставрополь крайхэм, Ищхъэрэ Осетием и Мэздэгу районым щыпсэу ди лъэпкъэгъухэм я зэщӏэупщӏэныгъэхэм кӏуэ пэтми заужьурэ гъащӏэр мэбакъуэр. Апхуэдэу мы махуэхэм Къэрэшей-Шэрджэс Адыгэ Хасэм и тхьэмадэ Дунейпсо Адыгэ Хасэм и вице-президент Аслъэн Алий хы Фӏыцӏэ ӏуфэм и Шапсыгъ щӏыналъэм щыӏащ. Хасэ тхьэмадэм ӏущӏащ Щакӏуэ Мусэлий. Алий, япэрауэ, нобэ укъызэрытхуеблэгъамкӏи фӏыщӏэшхуэ пхузощӏыр, сыту жыпӏэмэ гъуэгу утехьэну Шапсыгъым зэхуэс щыӏэу сожьэ жыпӏати, гъуэгу махуэ бжетӏауэ щыта. Фӏыкӏэ укъытхуеблэгъэжащи, нэхъыщхьэу сызыхуейр Шапсыгъым ущӏэкӏуам и щхьэусыгъуэмрэ фызэрызэхуэзамрэ. Шапсыгъ Адыгэ Хасэм и тхьэмадэм къищӏри зы махуэ, мис мыпхуэдэу илъэс щыщӏ мэхъури ди газетэр абы фыкъыдогъэблагъэ, фыкъэкӏуамэ хуабжьу тфӏэфӏт, ди пщӏэр нэхъ ин хъунт, жери къытпэплъэт. Дэ дызэкӏэлъокӏуэ, къапщтэмэ, дызэдолажьэ, Дунейпсо Хасэми дызэхэт, дымыкӏуэу ӏэмал иӏэтэкъыми, гъуэгу дытехьа, ди парламентым къыбгъэдэкӏыу щӏыхь тхылъу тӏу здэсша. Хасэ тхьэмадэм зы, Мэжид Чачуху, етӏуанэр главный редактор Ныбэ Андзор абы хуэтша. Къэбэрдейм къикӏыу Дунейпсо Хасэм хэту Табыщ Муратрэ Щоджэн Аминэрэ къэкӏуахэ. Щоджэн Аминэ вице-президент МЧА. Адыгеймкӏэ щыщу Хасэ тхьэмадэ Лъымышыкъуэ Рэмэзан къэкӏуа, нтӏанэ министр по делам национальности Щхьэлахъуэ Аскеррэ езырэ зэгъусэу къэкӏуахэ. Пщыхьэщхьэм цӏыхухэр псори къызэхуэса, Сочи и законодательное собранием я унафэщӏыр щыӏа, Лазаревский районым я администрацэм и тхьэмадэр щыӏа. Мис апхуэдэу цӏыху куэд къызэхуэсахэ. И адыгэ щӏалэхэр куэду-тӏэ, хасэм хэтхэр, я советыр. Фӏыуэ дахэу ирагъэкӏуэкӏа концертнэ программи хэту Лъашэ Альберт иригъэкӏуэкӏыу, итӏанэ Хьэткъуэ Раситэ уэрэд жиӏэу, абдей Хеишхуэ Руслан жоуэ я Сочи отдел культурым и тхьэмадэу мэлажьэ, абы и коллективри сытри и гъусэу, фӏы дыдэу концертнэ программэри и гъусэу щекӏуэкӏа ӏуэхугъуэр. Пэжу жыпӏэмэ, сэри сощӏэж 1170 гъэм япэ дыдэ мис мыр Шапсыгъым и щхьэкӏэ къыдэкӏ газетым и япэрей номерыр мыра жаӏэу къыщыдатам щыгъуэ, иужьым дэри дыкӏуауэ зэкӏэлъыпыту Нэгъучэ Шахъырхъан и редактор нэхъыщхьэу абдей къэтцӏыхури, нэхъыжь хасэми Мурдини езы хасэ дыдэми хэту, ӏэчлъэчу щӏэмыуэ игурэ и псэрэ укъуэдияуэ Мурдини, уеблэмэ шыкӏэпшынэри игъэбзэрабзэу ӏуэхуркӏэ я газетым традзэну ӏуэхумкӏи сытымкӏи зэпсалъэху, иризэдауэху, пэшыр къалъыхъуу сыту щытати, нтӏэ газетым дауэрэ фытепсэлъыхьахэ? Тэщхэ Мурдини къытхэсу, илъэс бгъущӏым фӏокӏ абы и ныбжьыр, адыгэ фащи щыгъыу мис апхуэдэу къытхэса. Газетым и ӏуэхур мыра зэрыщытыр. А хы ӏуфэм ӏус адыгэу хъуам, псоми адыгэ унагъуэу хъуам газетэ зырыз иратыр. Абы къадэӏэпыкъур краевой администрацэм и бюджетым къыбгъэдэкӏыу мис мыпхуэдэу худагъэкӏыр. Дунейпсо Хасэ щыщыӏэкӏэ а газетэхэр къытхуашэри номер къыдагъэкӏауэ хъуар псоми хуагуэшыр. Ауэ абы фӏы дыдэр-тӏэ унагъуэ къэс зэраӏэрыхьэра, абы зэи узэрыадыгэр, къекӏуэкӏхэр, нтӏанэ езым я дей къудейкъым ятхыр, дэ ди республикэм ди адыгэхэм къыщекӏуэкӏхэри псори абдей-тӏэ хамэ къэрал щыщхэм ахэри хиубыдэу, мис апхуэдэу Андзор. Ди къуэшхэм щыхъыбархэр жыхуиӏэр. Ди къуэшхэм щыхъыбархэр фӏы дыдэу Андзор ахэр етхыжыр. Псоми къекӏуэлӏауэ хъуам фӏыщӏэшхуэ хуащӏа Андзор, ар псори фӏыуэ дахэу зэрызэрыригъакӏуэм щхьэкӏэ. Сыт хуэдэ гупсысэхэр фиӏэурэ фызэбгъэдэкӏыжахэ? Адэкӏэ дызэдэлэжьэну, дызэкӏэлъыкӏуэну, ахэр псори лъэпкъыр зэзышалӏэхэм ящыщщи, ӏуэху дахэ зэдэтщӏу, фӏыкӏэ дызэхыхьэу, мис мыпхуэдэу ахэм съезди щрагъэкӏуэкӏкӏэ куэдрэ драгъэблэгъахэ, фӏыуэ дахэу ирагъэкӏуэкӏ абдей. Газетым сыткӏэ фыщыгугъыу къыгурывгъэӏуа Анзор езыр? Мэжиди жиӏауэ, мыр къыщыкӏуа махуэм щыщӏэдзауэ занщӏэу дигу ирихьри жиӏа. И нобэ къэс мэлажьэ, фӏы дыдэу матхэ, псори къыгуроӏуэ, псоми яхэхьу щытщи, дызэрыщыгугъыр ара лъэпкъыр зы ищӏу, абы и еджэхэм нтӏэ псори ялъагъури, лъэпкъым къекӏуэкӏхэри, проблемэ щыӏэхэри псори къаӏэтыр-тӏэ. Абы урегъэгупсысри, а проблемэхэр зэрызэфӏэпхын сыт дэтхэнэ унагъуэ еджэри абы щыгъуазэу щыту, егупсысу, я гупсысэри хасэм кърахьэлӏэфу ара зэрыщытыр. Дыщогугъ нэхъыфӏу псэуну, нэхъ я ӏуэху дахэ хъуну. Ди къэхъукъащӏэ нэтыныр нобэ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ зэхудощӏыж фӏыкӏэ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым уэфӏу пшэхэр техьэ-текӏыу щытынущ. Жьыр къуэкӏыпӏэмкӏэ къыпхихунущ метритху-пщӏы секундым икӏуу. Махуэм градус тӏощӏрэ и хуабэу иӏыгъынущ, жэщым градус пщыкӏуплӏкӏэ хуэбэнущ. Хьэбэз и деж нобэ махуэм градус тӏощӏрэ тхум нэс хуабэу иӏыгъынущ, жэщым градус пщыкӏутхукӏэ дэкӏуеинущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм градус тӏощӏрэ им нэс хуабэу иӏыгъынущ, жэщым градус пщыкӏублкӏэ хуэбэнущ. Нобэ Черкесск и деж уэфӏу щытынущ, махуэм градус тӏощӏрэ блы хуабэу иӏыгъынущ, жэщым градус пщыкӏухым нэс хуэбэнущ.